La société Pultra a été fondée juste avant la Seconde Guerre mondiale au 24 Gravel Lane, Salford, Manchester, en Angleterre, avec l'aide, semble-t-il, d'ingénieurs juifs émigrés de l'industrie allemande des machines-outils de précision. Son modèle Serie P, un tour miniature robuste, manifestement destiné à un usage professionnel intensif. Avec une hauteur de centre de 50 mm, le modèle PB1 court est accompagné de la pince de serrage PH2 de 8 mm. Ce tour utilise des roulements en bronze fendu conçus pour un fonctionnement continu jusqu'à 10 000 RPM. Les roulements ont des alaisages lisses avec une conicité extérieure permettant un réglage précis du jeu. Une bague à billes était fournie pour absorber la poussée axiale. La contrepointe de la P est fournie avec un simple barillet à pousser.